Nyob zoo cov phooj ywg cov saib sawv daws na yom. Ntawm no ces yog thaj chaw uas tam sim no kuv tab tom uas mas kaib li nyob ntawm no na. Ib puas ncig nej pom li no ces zoo li no xwb na. Ces tam sim no ces kuv ua mas kaib li nyob puag nram nroog no ces tshuav poj niam me tub nyob pem tsev na. Koj niam na, yog nej pom zaj video no ces koj pom ces kuv nyob li no xwb na. Ces tsuas niaj hnub tawm tuaj saib thaj chaw zoo li no xwb na. Tom ntej tom tej no ces peb yuav pom li no xwb na, yog tsis tau mus qhov twg li ces tsis pom qhov twg li na. Nyob ces saib me nyuam zoo zoo na. Ob peb hnub yog tias dhau lub sij hawm uas peb kaib li tas no ces kuv mam los na, mam los saib nej os. Nco nej tshaj plaws na, tab sis tam sim no ces muaj kab mob covid ces peb thiaj los tsis tau lawm. Nyob pem tsev ko ces nej ua dab tsi nej rau rau siab ua na. Txhob nco kuv thiab, peb hnub yog dhau sij hawm kaib li tas ces kuv mam los saib nej na. Tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj na, hnub no yog hnub 17 hnub 6 hli na yom. Ces kuv ua tab tom nyob ntawm uas lub tsev uas wb nyob no na, nyob theem peb na yom. Ces nyob fooj ces sov sov, tej uas phab ntsa tej no ces nphav tsis tau na. Ib yam nws kub lug xwb na, nws kub lug xwb ces nyob fooj ces sov sov ces kuv thiaj tawm tuaj nyob tom no ua laj khiam na. Tam no mas muaj cua laj khiam na yom. Raws nej pom ces ib puas ncig zoo no xwb na. Niaj hnub tawm tuaj saib tej thaj chaw zoo no xwb, mus tsis tau qhov twg saib qhov twg li na. Ces peb nyob no ces tshuav qhov tus qhov tus nrog peb nyob ke na yom. Ces cov feem ntau ces lawv kuj mus ua num nyob rau koom tis tas lawm, ho peb cov ces nyob, ces nyias nyob nyias lub fooj ces nyob nyob dua tas li na. Nej pom li no xwb na yom, tam sim no ces yuav tsaus ntuj na, 5 teeb lawm na, 5 teeb ces lub hnub twb poob qho zuj zus na, tam no ces hnub twb poob qho ces qho ntsis qho ntsis duab tshav ntuj tuaj tim tej no xwb na. Es li no kuv thaij qhov video me rau nej saib xwb, ua tsaug na, sawv daws nyob zoo na.